Halo Mas Bro, berjumpa lagi dengan channel saya. Oke, kali ini saya akan memeriksa motor Grand di belakang saya ya. Ada suara mencurigakan kalau dinyalakan motornya di sekitar magnet bro. Oke, kita dengarkan. Nah, dari dalam bak magnet ini ada suara aneh ya. Saya akan bunyikan dulu motornya ya, seperti apa suaranya. Suaranya kayak orang nangis ya, nik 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 gitu ya, seperti orang nangis ya bro. Oke, saya akan bongkar dulu bro, barangkali ada yang nempel atau gimana ya, bau dilepas atau gimana. Oh, yuk kita lihat apa yang nempel ya. Oh, ini cuma ini bro, pelat penahan kabel ini ya, gesrek ke sini nih. Nah, ini ada tapaknya ya, ada yang bergesekan di sini.
sama plat ini gampang mas bro ya. Kita tinggal perbaiki ini longgar mas bro, baut plat ini longgar tuh, kita kencengkan. Oke, saya udah perbaiki. Ternyata plat ini ya nempel ke magnet, jadi ada suara bergesekan. Kita pasang kembali.
Oke, kita akan hidupkan mesinnya. Oke, suaranya sudah tidak ada lagi. Sekian dulu tutorialnya ya. Sampai jumpa lagi di video berikutnya.